महोदय नमस्ते। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम्। अस्तु, इदानीं वयं अद्य अलङ्काराणां विषये किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः। काव्यस्य प्रभेदाः इत्यत्र दृश्यं काव्यम् इति भेदद्वयं वर्तते। दृश्यकाव्ये रूपकम् उपरूपकम् इति प्रभेदाः। श्रव्यकाव्ये गद्यं पद्यं चम्पूः इति उच्यते। तत्र काव्यानां महाकाव्यं खण्डकाव्यं मुक्तकम् इत्यपि भेदाः वर्तन्ते। इदानीम् अलङ्कारः इत्यत्र वयं किञ्चित् अभ्यासं कृतवन्तः। अलङ्क्रियते अनेन इति अलङ्कारः इति। अत्र सौन्दर्यम् अलङ्कारः इति वामनः वदति। अलङ्कारसम्प्रदायानुसारेण अलङ्कृतावेव शब्दार्थौ काव्यं न तु तद्हीनौ। शब्दार्थौ स्तः चेत् केवलं शब्दार्थयोः मेलनेन तत्र काव्यस्य शोभा न भवति, किन्तु तत्र अलङ्कारः भवति चेत् तदा एव काव्यस्य सौन्दर्यं वर्धते इति आलङ्कारिकाः वदन्ति। तत्र अलङ्कारस्य प्रभेदाः इत्युक्ते शब्दालङ्कारः, तत्र अर्थालङ्कारः इति। शब्दालङ्कारे अनुप्रासः यमकम् इति विषयं वयं पूर्वं पठितवन्तः। अर्थालङ्कारे अपि उपमा रूपकं श्लेषः अर्थान्तरन्यासः अतिशयोक्तिः इति वर्तते। अस्मिन् स्तरे उपमायाः अर्थान्तरन्यासस्य किञ्चित् अभ्यासम् अभवत्। अद्य वयं रूपकम् अतिशयोक्तिः श्लेषः एतान् पश्यामः। तत्पूर्वम् अनुप्रासः इत्युक्ते इति एकवारं पुनस्मरणं कृत्वा वर्णसाम्यम् अनुप्रासः। तत्र अनुप्रासः द्विधा, छेकः वृत्तिः इति। छेकानुप्रासः इत्युक्ते अनेकस्य वर्णस्य एकवारम् आवृत्तिः। वृत्त्यनुप्रासः इत्युक्ते एकस्य अथवा अनेकस्य वर्णस्य अनेकावृत्तिः। तत्र रामायणस्य एतत् श्लोकं पश्यामः चेत् समुदग्रशिरोग्रीवः गवां पतिरिवा बभौ मुमोच च शिलाशैलो विशालाः सुमनःशिलाः। अत्र वर्णानाम् आवृत्तिः बहुवारं भवति किल। शिला शैला विशाला सुमनःशिला अत्र एतादृश। अतः अत्र वृत्त्यनुप्रासः। सर्पभूषिताङ्गकन्दर्पदर्पभङ्गा इत्यत्र छेकानुप्रासः। सर्वम् एकवारमेव आगच्छति इति कारणात्। इदानीम् अन्यदेकम् उदाहरणं पश्यामः। चक्रं दहतारं चक्रन्दहतारं खड्गेन तवाजौ राजन् अरिनारी इत्यस्ति श्लोकम्। अत्र कश्चन राजा वर्तते। तस्य किं भवति इत्युक्ते युद्धे
तत्र पदच्छेदं प्रथमं पश्यामः चेत् चक्रं दहता आरं चक्रन्द हता अरं खड्गेन तव आजौ राजन् अरिनारी हे राजन् अरिनारी चक्रन्द इत्युक्ते शत्रु नार्यः शत्रुनारी दुःखम् अनुभूतवती इत्युक्ते हे राजन् आजौ इत्युक्ते रणक्षेत्रे युद्धे तदा आरम् इत्युक्ते अरिसम्बन्धि किञ्चित् चक्रम् इति वक्तुं शक्यते तत्र आरं तत्र पुनः अरम् इत्यस्ति किल तत्र स्पोक् इति वदामः किल चक्रस्य तत् तत्र अरं दहता तव खड्गेन हता शोकं प्रापिता अरिनारी चक्रन्द हे राजन् तव सम्बन्धिना खड्गेन युद्धे रणे आरं रिपुसक्तचक्रं समूहं शीघ्रं दहता अरिनारी रिपुस्त्री भर्तृवधेन हता ताडिता सती चक्रन्दा इति तस्य श्लोकस्य अर्थः अत्र कीदृशः अनुप्रासः दृश्यते चक्र एकवारं अनुप्रासः अस्ति तत्र सो दट् इस् चमकं नो चेकानुप्रासः हतारं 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 तारं नारी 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 अतः अत्र चेकानुप्रासः तत्र अर्थालङ्कारेषु उपमां वयं पठितवन्तः इत्युक्ते एकस्मिन् वाक्ये वस्तुद्वयोः सादृश्यं वर्ण्यते तत्र उपमा यत्र सादृश्यलक्ष्मीः उल्लसति द्वयोः हंसीव कृष्णते कीर्तिः स्वर्गङ्गाम् अवगाहते इति अप्पय्यदीक्षिताः कुवलयानन्दग्रन्थे वदन्ति तत्र हे कृष्ण तव कीर्तिः हंसी इव स्वर्गङ्गां प्रविशति इत्यर्थः तत्र उपमायाः भेदाः वर्तन्ते पूर्णोपमा लुप्तोपमा च तत्र पूर्णोपमा इत्युक्ते तत्र उपमेयः उपमानं साधारणधर्मः उपमावाचकः एतत् सर्वं भवति तत्र तदेव पूर्णोपमा तस्य बहुवारं वयम् अभ्यासं कृतवन्तः अतः इदानीम् अर्थान्तरन्यासस्य विषये किञ्चित् अग्रे पश्यामः उक्तिः अर्थान्तरन्यासः स्यात् सामान्यविशेषयोः अत्र कश्चित् सामान्यनीतिः उच्यते तस्य विशेष उदाहरणं च दीयते तदेव अर्थान्तरन्यास अलङ्कारः भ्रष्टः सः आरक्षकैः गृहीतः लवणं पीतवान् जलं पिबेदेव इति वदामः चेत् तत्र लवणं पीतवान् जलं पिबेदेव इति सामान्यनीतिः भ्रष्टः सः आरक्षकैः गृहीतः इति नीतेः उदाहरणम् इदानीं निजदोषावृतमनसाम् अतिसुन्दरमेव भाति विपरीतं पश्यति पित्तोपहतः शशिशुभ्रं शङ्खमपि पीतम् अत्र श्लोकस्य कः अर्थः इति वक्तुं शक्यते वा यः तस्य मनसि दोषाः सन्ति
सः किं करोति अतिसुन्दरं वस्तुं पश्यति चेदपि तस्य विपरीतमेव चिन्तयति कथम् इत्युक्ते पित्तोपहतः पित्तस्य कारणेन तस्य किं भवति शुभ्रं शङ्खमपि पीतम् इत्येव सः इत्येव चिन्तयति अत्र साधारणवाक्यं किं विशेषवाक्यं किम् इति वक्तुं शक्यते वा Shankam, Shashi, the Shankam is as white as the Shashi. Is that तत्तु the सत्यमेव Sadharnavakyam? अति नीति See, what do you understand by Arthantaranyasa? I think the first one is the Sadharan one, second one is the Visishta. Okay. So, see, in Arthantaranyasa, what is the, how do you understand Arthantaranyasa? A general rule is explained by a specific example. So the general rule is for a person there is a who's affected. That will always show the opposite effect. Yes, the person who himself always thinks of negative things. He cannot understand even a beautiful flower or a beautiful poetry or beautiful object. He won't be able to appreciate it. Katham ityukte pittopahataha, person affected by the acidity or such health issues. He will think even shashi shubhram, shashi iva shubhram, shankham api पीतम् अतः अत्र सामान्यवाक्यम् इस् निजदोषावृतमनसां तद् सामान्यवाक्यं भवति तत्र विशेषवाक्यं भवति पित्तोपहत पश्यति पित्तोपहतः तत् वाक्यम् अतः विशेषेण सामान्यस्य समर्थनम् इति वक्तुं शक्यते तत्र अवगतं वा Bhagini, so for the first one, Visheshavakyam, we have tried the first line completely? Entire sentence you have to take here. Nijadoshavruta manasam atisundaram eva bhati viparitam. Like, say, we have had a great culture, no? But how the foreigners viewed us? Oh, this is some country of snake charmers. These things, no, because they had that prejudice, isn't it? Like that. Here also, his mind is corrupt. The person who is viewing that Shankham, his mind is corrupt. He thinks everything is bad or ugly or there is no beauty. Like the cat drinking hot milk. Yes. In our regional languages, that example is given. Yes. And this one also, right? Whoever is having once a cat jaundice, wanted to drink milk, but when it tasted, it was very hot. So thereafter, the cat thinks every time it sees milk, it thinks that it is hot. Yes. True. Tenali Rama story. Yes. And in Kannada, they say, no, Kamale Kannavnge Kanodella Hatti, they say. Yeah. Like that. So this is the example for such people. This is Arthantaranyasa. Then one more example. Gunanameva dauratnyat dhuridhuryo niyujyate asanjata kinaskandhaha sukham swapiti gauhu galihi.
तत्र गौर्गलिः इत्युक्ते गोः गलिः इत्युक्ते इट्स् अ स्ट्रांग बुल बट वेरी लेजी. तत्र सः किं करोति? इवन दो he is strong, he doesn't work. He wants to enjoy सुखं स्वपिति. गुणानामेव दौरात्म्यम् इत्युक्ते तत्र there is a quality. He has that quality of that strength is there to work because he is a strong bull. Dhuryah niyujyate. So to extract oil, they use bulls, no? Two bulls are tied and it keeps going in circles. But because of its laziness, because it doesn't work properly, asanjata kinaskandhaha. When it is tied to the yoke, what happens? There is a mark on its back. So for this gauhu galihi yaha vartate tasya asanjata kinaskandhaha bhavati. For him, that mark will not be there because he is lazy. Atra अर्थान्तरन्यासस्य इत्युक्ते सामान्यवाक्यं किम् अत्र? महोदय अत्र तु एकमेव वाक्य अस्ति. वाक्यद्वयम् अस्ति. वाक्यद्वयम् अस्ति. गुणानां इत्युक्ते गुणानामेव दौरात्म्य धुरिधुर्यो नियुज्यते. नियुज्यते. See, whoever is strong, he is employed. Whoever is working, good working person, or whoever is having the capability, he is employed, right? So Gorgalihi is a Samanya Vakyam and Gunameva, that one is Vishesha Vakyam here? The other way around. Opposite. Other way. Kim other way around, Mahoday? Gorgalihi. Usually we don't see, not many people, which is applicable to larger group. Not many people are lazy, right? Many people are hardworking. Only some people are lazy. Okay, see, the way I understand is there is a statement and there is an example. The example is always Vishishta. So here example is, see, example becomes specific. Some name would be given and things like that. So it is like saying, why are you like that lazy bull? That is another factor. Now, not required for us. We only No. need What I want to say is, Samanya think, Vakyam. yeah. So I am the Sadharana Dharma. Yes, that's it. No, explaining a general logic using a specific example. That's it. Yeah, like Anis Mahadev said, right. अतः अत्र गुणानामेव तत् सामान्यवाक्यं भवति. असञ्जातकिणस्कन्धः तत्र विशेषवाक्यं भवति. Madhya, ask us one more example. We will see whether we can answer. Today she's giving all tough ones. Uh-huh. Even to get the meaning, it takes so much time. Yeah. Yes. Okay, you want one more example? Huh? Just a minute. We know that Hanuman example is easy. Yeah, Hanuman Abdima Atarat. That is there. That's in the book. Or that Agastya. Yeah, Agastya Samudram Apibat. Kim Asadhyam Mahatmanam. I mean, that we can understand, but the first two sloka, it was a little bit difficult. See, Yeah, that's what I'm saying. To apply the Alankara, first of all, you have to understand the sloka. Understand the meaning. sloka. I mean, otherwise it's hard to. okay. Because it is Artham Artha, vina you have to artha- understand the Artha first. Artham vina arthanyasa nasti. Nasti. Tadeva klishtaha. अत्र एतत्
we have done this also, no? Gunavad vastu samsargat. Yati swalpopi gauravam pushpamalanushanggena sutram shirasi dharyate. Have we done that? No. Okay. See, what happens is Can you Gunavat read it again, Mode? Gunavat vastu samsarga. If you want, I can write here using this. No, you can read it, but a little slowly. Okay, I'll read slowly. You write down and tell me the answer. Gunavat vastu samsargat yati swalpaha api gauravam. Pushpamalanushanggena sutram Lanu Sangena. mala anushanggena. Shangena. Okay. Sutram shirasi dharyate. अत्र स्वल्पोपि गौरवम् इत्यस्ति किल तत्पर्यन्तं प्रथमं वाक्यं द्वितीयं वाक्यम् अस्ति पुष्पमालानुषङ्गेण सूत्रं शिरसि धार्यते अत्र सामान्य The person who is in good character, right? Gunavat vastu, not a person, vastu, whatever. Samsargat yati. No, it talks about good company. Good company, That yeah. if you're in good company, you get Gaurav. Example is, the So the thread will along with the will flowers, the thread that connects the flowers is also worn. So it is also getting that Gaurav. on the head. Right. So which is samanya vakyam here? The first one. First one, Gunavat was. So, Gunavat vastu. That is a sadharana principle. And Pushpamala example is the special. Astu. One more example. You all know this Udyamena hi siddhyanti karyani na manoratha. Nahi suptasya simhasya pravishanti mukhe mrgaha. Okay. That's the best example we can remember. There, which is the samanya vakya and which is the udaharana? The first one is samanya vakya. Suptasya simhasya is a example, visheshana. Now it is clear, no? Yes. Arthantaranyasa. Astu. Idanim Rupakalankarah. Typically, it is like obviously first you specify a normal thing, then you give an example, right? So is it always like that? No. Sometimes Not it will necessarily. be the reverse. It will be dependent on chandas and so many other things. Astu. Rupakalankarah ityukte tatra abhedah bhasate yasmin upamana upameyayoho. Iti rupakasya lakshanam. Atra upamana upameyayoho abhedah drishyate. In upamalankara, what we did, saha tasya mukham chandrahaiva evam vadamah kila. Here, yesha Balaramasya mukhachandram drishtva santushta abhavat. Atra mukhachandram ityasti kila. Tatra mukhacandraha ityukte mukham chandrahaiva ityatra upamana upameyoho bhedah spashtataya drishyate. If we say mukham chandrahaiva asti, Balaramasya mukham chandrahaiva asti iti vadamah chet, tada tatra upamalankarah bhavati. Kintu mukhachandraha iti vadamah chet mukham eva chandraha iti atra upamana upameyoh bhedah na drishyate tadeva rupakalankarah. Kavihi vachana kusumaihi krishnam archayati. Atra vachana kusumaihi.
Vachanam itself is like a flowers. Vachanameva with the kusumam. Vachanameva Ah. flowers. Atra vachanani kusumani iva iti na uktam. Vachanani eva kusumani iti vachana kusumaihi iti uktam. Ataha atra rupaka alankaraha. Avagatam va? Adhyapakaha vidyavratam acharati. Vidya eva vratam. Vidya eva vratam. Atra vidyam vratam iva acharati iti na uktam. Vidya eva vratam. Vidya vratam acharati. Evam. Agre Valmiki kokilam vande. Valmiki eva kokilam. Valmikihi eva kokilaha. Okay. Atra Valmikihi kokilaha iva iti na uktam kila. Shishoho karakisalayah komalaha. Atra kisalayah ityukte kah arthah? Soft hands, right? Softness is komalaha. Shishoho karaka komalaha. Katham? Is it like a flower? Butter. Butter va? Tatra karaha kisalaya iva ityukte parnani, nutana parnani. When you see in Vasanta Rutu, how the tender leaves, so they are so beautiful to look at. Pallavi. Very soft also. Tadrisha ritya shishoho karaha vartate, komalaha vartate. Atra karaha kisalayah eva nasti bhagini. Why kisalaya eva atra dosha, tankana dosha. Oh, okay. I was thinking about this and did this. Okay. Nutana parnani iva iti arthaha kintu karaha kisalaya eva iti vadam. So, Mahodaya, this is basically it's like the two karmadhara samasa, right? The upma, upaman, And say avdharana samasa. Something like that, yes. But Idani Esha Lata Mangeshkar eva iti vadamah chet. Tatra Lata Mangeshkar samyak gayati, Esha api tasyaha iva gayati iti na uktam. Esha Lata Mangeshkar eva ityukte tatra abhedah drishyate. Bhedah nasti. Etasyaha Lata Mangeshkar dvayoho मध्ये भेदः न दृश्यते. तदेव रूपकालङ्कारः. But how do we do? Because it depends on the Vigraha Vakyam, right? For example, this Kara Kisalayaha. So Karaha Kisalaya Iva also looks okay. So, but then it's not going to be Rupaka, right? Still it's going to be Rupaka. If it is Eva, then it becomes Upama. Yes. Here it is Eva actually. When Eva becomes Eva, it becomes Rupaka. Mahodaya, can it be Lupta what is it? Luptopama Alankara? Because I can say Kara is there, Kisalayaha is there, and Komalaha is also there. Then only Eva is missing. Kisalaya iva vartate iti vadamah chet. Tada No, it is because Kara Kisalaya is a Samasta Padam. So Karaha Eva Kisalayaha. Okay. So there is no similarity. It is that itself. Idani Ambani Varyaha Kuberaha eva. Atra Kuberaha dhanadhipatihi. Ambani Varyaha api dhanadhipatihi kintu tayoh bhedah vartate kila. Kintu atra tat
भेदः न दृश्यते. They both are the same इति अर्थे. अवगतं वा? So there the richness, they both are rich person, that is hidden. हाँ. Dhanavan. See, whatever Ambani may be, however may be, he is rich, but he cannot be Kubera, right? Like that. But that while saying, we say, no, we usually say such things. Oh, she is Apara Saraswati. Evam vadamah chet, she is such a knowledgeable person. Evam. Etadrusha arthe. पाचकः भीमसेनः एव इति वदामः चेत् पाचकः भीमसेनः इव पचति इति न उक्तं. पाचकः एव भीमसेनः इति. अवगतं वा? पाचक एव भोजनं करोति. हाँ, भोजनं पचति. तत्र भीमसेन is also supposed to be a very good cook, no? Oh, okay, okay. So usually they compare, no? Nala and Bhima, they both were excellent cooks. So how is that used in the sentence, Mahodaya? पाचकः भीमसेनः एव. That's it? That is a sentence? एषः पाचकः. That's why he becomes a cook in that Virata Parva, na? No. In the previous example, Kara Kisalayah, we thought it is a Samastha Padam, so there is no difference. Here it is, how are we, there is no Samastha Padam here. So I'm just trying to... Samastha Pada is not required. No, I'm just saying, it is, I mean, Eva is present, right? Should it be present? Eva is not a Upama Vachaka. Eva is meaning there is no difference between these two. Yes. That abhedaha, upamana upameyayoho, abhedaha. He is that. He is not like that. He is that. Eva, that is not important. Here, upamana upameyayoho, abhedaha varnyate. Got it. See, every time it won't be there. This Eva. See, Shito Karakisalayah Komalaha. That's all. Valmiki Kokilam Mande. Atra Eva kimapi nasti. But when you try to understand, that time you decide, okay, this should belong to this Alankara. Avagatam va? Sangita Sahitya Sangita Kala Vihinaha Sakshat Pashuhu Ucha Vishana Hinaha. Atra Sakshat Pashuhu iti vadamaha. A person who doesn't enjoy Sahitya, Kavya, Sangeeta, music, arts, he is like a Sakshat Pashu. He is just an animal, that's all. Atra animal without a tail. Ucha Vishana Hinaha. Atra Pashuhu Iva Saha Pashuhu Iva Bhasate iti na uktam, kintu sakshat Pashuhu eva iti arthaha atra. Avagatam va? Avagatam. Saraswati Mahodaya not satisfied, huh? No. I can understand. Atra Achaturvadano Brahma Vibahuraparo Harihi Abhalalochana Shambhuhu Bhagavan Badarayanaha iti Vyasasya Vishaye etadapi Appaya Dikshitaha eva uktavantaha. Atra Vyasaha Kidrishaha ityukte tasya chatvari vadanani na santi. Kintu saha Brahma iva सृष्टिं करोति. द्विबाहुरपरो हरिः. व्यासस्य बाहुद्वयमेव अस्ति, किन्तु हरिः एव सः. अभाललोचनः शम्भुः. व्यासस्य नेत्रद्वयमेव अस्ति. तत्र भाललोचनः नास्ति.
लोचनं नास्ति, किन्तु सः परमेश्वरः एव इति व्यासस्य व्यासः एव ब्रह्मा, व्यासः एव विष्णुः, व्यासः एव महेश्वरः इति कीर्तितः। बादरायणः इत्युक्ते व्यासः। Guru Brahma व्यासस्य is this one, right? Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Devo Maheshwara. Guru सम्यक् Sakshat Parabrahma, Tasmai Shri Gurave. तदेव That is in this Rupakam. रूपकालङ्कार अवगतं वा? When we were children, we used to be told you are Kumbhakarna only. Yes. That's true. All of us would have gone through that. Correct. Basically, when you want to pass the message strongly, then you use Rupakalankara. Yes, Hmm. yes, Yeah. yes. Definitely. Without knowing, we are using Rupakalankara. now onwards, daily. now onwards, Rupakalankara should flow out. अस्तु, अग्रे पश्यामः वा? अतिशयोक्तिः। अत्र अतिशयिता उक्तिः। अत्र उपमालङ्कारे किं भवति? उपमान उपमेययोः भेदः दृश्यते। रूपकालङ्कारे उपमेय उपमानयोः अभेदः दृश्यते, बट बोथ आर देयर। किन्तु अतिशयोक्तौ उपमेयः न दीयते, केवलम् उपमानम् एव कथ्यते। अत्र किं भवति? व्याघ्रः गच्छति इति वदामः चेत् कश्चन पुरुषः धीरः वीरः शूरः किमपि सः गच्छति, तस्य तुलना व्याघ्रेण क्रियते, किन्तु पुरुषस्य विषयः न उक्तः। How do we know? This is like Vyagra Gachati. तदेव। अतः प्रसङ्गं ज्ञात्वा एव Context. अतिशयोक्तिः वक्तुं शक्यते। Without knowing the background, you cannot tell. You cannot use Atishayokti. You are free to use Rupaka and Upama. But for Atishayokti, you need to know the background. Then only Like when you... Raja Dilipa goes, they will say Vyagraha Gachati. तदेव। अहो उग्र नरसिंहः गर्जति. So some people, they are frequently they get anger, no? For such people. Let's say Kumbhakarna example also can be given then, no? अत्र पश्यतु, शिवः ताण्डवं करोति. Somebody who is many times, why are you so jumping with furious? Why are you so furious? इति पश्यामः, इति वदामः किल. किमर्थं ताण्डवं करोति? Normally for ladies they say Kalika Devi was. Yes. अत्र व्याघ्रं मा कोपय इति वदामः चेत् डोंट प्रोवोक द नेगेटिव पर्सन or some person who may do more damage, like that. So basically Atishayokti is like when you are telling someone about a third person. That is also possible. तिमिङ्गिलस्य अस्य तृप्तिः एव नास्ति इति वदामः चेत् तत्र किं भवति? तिमिङ्गिलः किं करोति? सः अन्यान् मीनान् गिलति किल. तिमिङ्गिलः कः महोदय? तिमिङ्गिल is Blue whale. whale. अस्तु. There is Timingila also. Whale eating whale. What? Timingila. It comes in kavyas. So once you start reading kavyas, you will come across such words. अत्र तिमिङ्गिलस्य इत्युक्ते तस्य तृप्तिः न भवति.
सः कीदृशः तस्य व्यवहारः भवति इत्युक्ते अन्यस्य आहारमपि स्वयमेव खादति, अपहरति iti. So someone who is never satisfied with his with whatever he gets, so he wants to snatch everybody's food or clothes, or he wants to take bribes to do things. Tadrisha पुरुषस्य अथवा महिलायाः विषये एतादृशप्रयोगः भवति. So you should be knowing who is that Timingila. Then only you can apply that rule. And many times we come across so many people, no? People around us, they are so greedy. They want everything for themselves. In our office space or in our inner circles also, we see such people regularly. In office, we say, no, Hitler is coming. Huh? Hitler. And So you for, should be knowing that person is for the gossiping people used to say All India Radio is going. CNN. In fact, this reminds me that me and my wife have enough Atishayoktis for each other. We must have a meeting with your wife then. It comes only when emotions run very high. So what do you use it, Mahodaya? No, for us, Only for us, emotions are not generally that high, but generally those are the words which keeps coming. So you have already mastered this Alankara. He No will need get for class, full huh? marks. Astu, agre. Pashya nilotpaladvandvam nissaranti shitah sharaha. So, see, just now Anil Mahodaya said, they keep using Atishayokti. So, some lady, some beloved, she is angry. So, she is looking at this person angrily. That time, he says, Pashya nilotpaladvandvam nissaranti shitah sharaha. So, what does it mean? Nilotpalam is pushpam, we know. Blue lotus. That lady, she is showing so much of anger with her eyes, expressing anger with her eyes. Tada kim bhavati nissaranti shitaha sharaha. So from her eyes, sharaha are being Oh, they are arrows. they are being shooting out. She is shooting out arrows. The blue flowers are shooting arrows. Anil Mahodaya, see, when we were in school and college, we used to have names for all the teachers. So you mean like that? I think so. So I we think had so. like, That is Atishayokti, right? Yes. We had names for all of them. Definitely. Me too. So atra nilotpalam iva netre iti uktam va? Na uktam. No. Nilotpalameva netre iti uktam va? Tadapi na uktam. Tatra nilotpaladvandva iti tatra upamanameva uchyate, upameyaha na uchyate. So From from a pair of childhood, we are Atishayokti experts. yes. From a pair of dark lilies, tatra sharp arrows are shooting out. Ityeva arthaha. But actual meaning is she is expressing so much of anger. That's all. In fact, Atishayokti is a very nice way of cooling down people.
Yes. Either way, right? No, it Cooling can be and elevating also. So without saying, without pointing whom we are comparing them against. I mean, that we don't know, but the comparison is there. Yes, you can do a good comparison also. Actually, it is not Yeah. that always it should be negative. Yeah, yeah. And it is not actually without, it is indirectly. Yes. It's Yeah, indirect. you don't know who we are talking. See, I mean, you No, know the no. context, but I No, whoever is think we listening, usually we do, right? We do know. It's not, if We we don't do know, know. then The people who speak, they know. Everybody They may know. not know. but they are not But uttering positive that is also there, no? Like we say, Sachin Tendulkar is going. correct. So No, in your it's just colony, that, somebody is playing well. You tell like that. it's just that we are not uttering that many words there. Words. Okay, so it's there. Matlab, so it's like the Panini Vyakram. Anuvritti Sahit. So without Anuvritti, we are just telling that. Sutram. Short form. Short form. Lag form. Astu. So you have understood Naudya, Atishayo. can you just show the previous one, the detail which you just put now? Yeah. Nilotpalam iva netra na uktam netram na astu. अवगतं वा? Am. अग्रे श्लेषालङ्कारः इत्यस्मिन् विषये पश्यामः। अत्र श्लेष इत्युक्ते किं नानाः महोदय? संश्रयः श्लेषः। हा, वदतु महोदय। श्लेषः इत्युक्ते किम्? हा, इत्युक्ते यत्र एकेन वाक्येन बहवः अर्थाः बोधितुं शक्यन्ते तत्र श्लेषालङ्कारः। One word or one sentence may have multiple meanings. like double meaning dialogues. Ama. Atra ekanimisam, I think. कादम्बरी रसज्ञानाम् आहारः अपि न रोचते। अत्र कादम्बरी इति बाणभट्टस्य प्रसिद्धं काव्यं वर्तते। कादम्बरी रसज्ञाः इत्युक्ते कादम्बरी काव्यस्य पठनं कुर्वन्तः जनानां तेषां किं भवति, आहारः अपि न रोचते। तादृशरीत्या अत्युद्भुतकाव्यमस्ति तत्। किमपि सर्वं कार्यं त्यक्त्वा एतद् पठामः इति इच्छा भवति। तत्र कादम्बरी इत्युक्ते मद्यमपि, तस्य अर्थः मद्यम् इत्यपि अस्ति। अत्र किं भवति, कादम्बरी रसज्ञानां ये जनाः कादम्बरीं मद्यं पिबन्ति तेषाम् आहारः न रोचते। So they don't need food all the time, they drink. Evam eva. Okay, so where does it come from? This is in Banabhattasya Kavyameva? No, somebody must have talked about Kadambari. Somebody who likes Kadambari. But it can be applied to this also, is derived from some other person. Then we have this Maghe Meghe Gatam Vayaha. Atra Maghaha ityukte Dvadasha Maseshu Ekaha Masah. Chaitraha Vaishakhaha Jyeshta एवं। अत्र मेघे इति वदामः चेत् माघमासे किं भवति, मेघानां मध्ये एकः गतं वयः, वयः इत्युक्ते पक्षी इत्यर्थः। एकः पक्षी गतः इति वक्तुं शक्यते। किन्तु अत्र माघः इत्युक्ते शिशुपालवध काव्यस्य रचयिता माघकविः। मेघः इत्युक्ते कालिदासस्य मेघदूतम्।
अत्र किं भवति वयः इति वदामः चेत् आयुः कथं गतम् इति न ज्ञायते एतेषां काव्यपठनेन Oh man. अत्र माघे मेघे वयः इति पदत्रये अपि श्लेषः वर्तते हम्म? वयः is वयस् सकारान्त नपुंसक. आयुः गतः इत्युक्ते they have composed such beautiful poetry. महोदय. So if we keep on reading, we don't feel like doing anything else. We are engrossed in that. अग्रे पश्यामः वा? So how is it that तत्र श्लेषालङ्कारः? महोदय. तत्र मेघः माघे मेघे गतं वयः. First one is Magha is that month, no? The month. ज्येष्ठ आषाढ एवं तत्र माघमासे? माघमासः माघमासे किं भवति मेघानां मध्ये मेघे गतः मेघे गतं वयः इत्युक्ते मेघानां मध्ये एकः पक्षी गतः गतं पक्षीं दृष्टवन्तः इत्यपि वक्तुं शक्यते किन्तु अत्र माघः मेघः इत्युक्ते शिशुपालवधस्य रचयिता भवति मेघः इत्युक्ते मेघदूतस्य रचयिता So महोदय अत्र सती सप्तमी अस्ति राइट कुत्र माघे मेघे माघमास आम् आम् तदेव It is Saptami only. It is not Sati Saptami. No, in the second one, in the when it is Sisupal Vadasya Rachita and Kalidasasya Rachita. Oh, even then it is not. Kriya Nasti. Sati Saptami is when there is a Kriya. इदानीं राजा मृदुलैः करैः जनानां हृदयं हरति अत्र राजा इत्युक्ते सर्वे जानन्ति किङ्ग् नृपः अत्र चन्द्रः अपि राजा इति चन्द्रस्य अपरं नाम वर्तते अतः किं भवति कर इत्युक्ते तत्र टैक्स इति वदामः किल 1/6 of our income should be paid as tax इति उक्तमस्ति शास्त्रेषु So मृदुलैः 1/6 मधुरे महोदय मृदुलैः इत्युक्ते मृदुलैः करैः soft tax it is not a burden to your pocket अस्तु अस्तु It's like a less tax. Okay. Yeah, pay more than 1/3. 1/6 is less tax only, no, compared to what we are on. Yeah. Oh, like that. Okay. At that time. See, It doesn't hurt much. Chanakya's time it was like that. Right. So चन्द्रः मृदुलैः करैः इति वदामः चेत् मृदुलैः किरणैः चन्द्रकिरण is it doesn't affect us like सूर्यकिरण no मृदुः is soft Visheshanam for karaihi. अग्रे श्लेषः द्विविधः तत्र अभङ्गश्लेषः सभङ्गश्लेषः इति तस्य अत्र अभङ्गः इत्युक्ते एकमेव पदं भवति तस्य भङ्गः न क्रियते इट् इस् नाट् डिवैडेड् किन्तु अत्र सभङ्गश्लेषं पश्यामः सर्वदो माधवः पायात् स यो गङ्गाम् अदीधरत् इत्यस्ति अत्र सन्धि विच्छेदेन नूतनपदं भिन्नम् अर्थं च भवति
अत्र माधवः इत्युक्ते कृष्णः. तत्र सर्वदः इत्युक्ते सर्वं ददाति. यः सर्वं ददाति कृष्णः, सः अगं पर्वतं, गां पृथ्वीम् अतिधरत् इत्युक्ते उद्धृतवान्. तादृशः कृष्णः रक्षतु, पायात्. यदि वयं तस्य सर्वदः तत्र तस्य भेदं पश्यामः. सर्वदा उमाधवः. उमाधवः धवः इत्युक्ते प्रियः इत्यर्थः, पतिः अथवा प्रियः इति. उमायाः पतिः उमाधवः पायात्. सः यः गंगाम् अदीधरत्, यः गंगाम् ईश्वर. ओके. सो महोदय, ब्यूटिफुल. अत्र अगम शब्द कुत्र अस्ति? अगं पर्वतं. नो, परन्तु श्लोके तो नास्ति. अत्र गंगाम् अदीधरत् एव. अगम् इत्युक्ते अत्र गाम् अदिहरत्, गाम् अदिधरत्. ओ, यः अगम् इति अत्र अवग्रहः भवति. तत्र तदा यः अगम् इति भवति. अगं गाम् एवं भवति. ओके. अवगतं वा? ओके. न महोदय. we have to remember this, Mahoday. Wait. How can we remember this? It is actually this is easier one. So, Oh, really? So, no, I didn't understand. What are we trying to say here? So, Krishna here, यः तत्तु सम्यक्, तत् अवगतं महोदय. अर्थः कृष्णः सर्व ददाति, पर्वतं पृथ्वीं धरितवान्. What does it mean? पर्वतम् इत्युक्ते तत् गोवर्धनगिरिम् उद्धृतवान्. गाम् इत्युक्ते वराह अवतारे भूमिं, पृथ्वीं. Okay. So basically they're telling in different time is holding different things. Yes. And what is the other meaning? उमाधवः ईश्वरः. यः गंगाम् अदीधरत् इत्युक्ते गंगायाः तत्र गंगां शिरसि धार्यते. सः So ईश्वरः. basically, Mahoday, Umadavaha means Uma Priya. Is that's what it means? Dava is, you said Priya. उमा इत्युक्ते पार्वती, पार्वत्याः पतिः. Umadavaha. Okay. Wow. Like Madhavaha is Vishnu, no? Okay, so अत्र पायात् इत्युक्ते किं महोदय? पायात् इत्युक्ते रक्षतु इति. Okay. पातु. Oh, so basically by doing those they are doing raksha. Oh, okay. So atra the artha भिन्न संदेहे कारणम् अस्ति. Oh, okay. Here it is सर्वदो माधव. यदा अत्र गुणसन्धि अस्ति तत्र उ माधव अस्ति. यदा पूर्वरूप संधि अस्ति तत्र सर्वदा माधव अस्ति. समान वाक्ये द्वयोः संधि अस्ति. And अत्र अपि यो गंगा अत्र यः अगंगाम्. अगं गाम्. Agam, yeah, agam gam. Oh. But agam It is there in all languages, no? अगम किमर्थं महोदय? अगम इत्युक्ते पर्वतं. नो, परन्तु अकार तो न दृश्यते. यः यः अगम विसर्ग संधि अस्ति. यो गंगा.
इति यः गङ् लिखामः चेत् तत्र अवग्रहः आगच्छति किल? ओके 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 ओ ओके समान यः समान अगम समान very tricky. पूर्वरूप तदपि पूर्वरूप राइट Yeah, avagrah. Right. so avagrah vanished so okay Avagraha is not mandatory. Not vanished. Instead of avagraha, akara Okay, came okay. there. Correct Agam. that's right so that's how they use that optional thing Agam parvatam. Yeah. That is for people like us only to understand. Uh-huh. Apparently, originally Avagraha was never there. तदेव अस्तु अग्रे पश्यामः वा? देव त्वमेव पातालम् आशानां त्वं निबन्धनं त्वं चामरमरुद्भूमिः एकः लोकत्रयात्मकः इति कश्चन राज्ञः विषये कोऽपि वदति। अत्र विष्णुपक्षे पश्यामः चेत् हे विष्णु त्वमेव पातालं त्वमेव अधोभुवनम् आशानाम् इत्युक्ते दिशा दिशा इत्यर्थः दिशस्तु ककुभः काष्ठ आशाश्च हरितश्च ताः इति अमरकोशे आगच्छति। आशानाम् इत्युक्ते दिशाम् अधोभुवनं दिशां सर्वत्र निबन्धनम् इत्युक्ते नियमस्थानं वर्तते। हे विष्णु त्वमेव सर्वत्र इत्युक्ते त्वयि एव एतत् सर्वं वर्तते इति अर्थः। भूलोके एव सूर्यगत्या दिङ्नियमात् इति वक्तुं शक्यते। त्वं त्वं च अमरमरुद्भूमिः एकः। अत्र अमरमरुद्भूमिश्च इत्युक्ते अमराणाम् इत्युक्ते देवानां मरुतां मरुतां मरुद्गणानां च भूमिः आवासस्थानम्। अवगतं वा एतत् पर्यन्तं? न महोदय एकमर्थमपि न अवगतं तो श्लेष अलङ्कारः कुत्र अत्र पश्यन्तु देव हे विष्णु त्वमेव पातालम् अधोभुवनं पातालम् इत्युक्ते अधोलोकः त्वमेव पातालम् आशानां निबन्धनम् इत्युक्ते आशानाम् इत्युक्ते दिशां दिक् अस्ति किल दिशां निबन्धनं नियमस्थानं वर्तते इत्युक्ते भूलोके एव सूर्यगत्या दिङ् नियमात् इति। अर्थात् महोदय इत्युक्ते दिक् कथं निर्मीयते अत्र भूलोके एव वयं वक्तुं शक्नुमः पूर्वः पूर्वदिक् पश्चिमदिक् एवं किल। त्वं based on surya, based on sunrise and sunset we can say निर्णयं कुर्मः कुत्र पूर्वादिक् अस्ति कुत्र पश्चिमादिक् अस्ति एतद्रीत्या। त्वम् अमरमरुद्भूमिः अत्र अमर इत्युक्ते देवताः अमराः देवाः अमरकोशे पठितवन्तः। अमराणाम् इत्युक्ते देवानां मरुत् इत्यस्ति किल तत्र मरुतां मरुद्गणः भवति किल। मरुत् इति गणः देवगणः एव तत् तेषामपि भूमिः आवासस्थानं भवानेव। हे विष्णु त्वमेव पातालं दिशां एतेषां नियमस्थानमस्ति पुनः देवतानां मरुद्गणानां च आवासस्थानमपि अस्ति। अवगतं वा? तो सूर्य पृथ्वीलोके दिशा दर्शयति विष्णुः पाताले स्वर्गे दर्शयति वा इति एवरीथिंग इज according to Vishnu
dependent on Vishnu, like that you can say. Okay. Hmm. So, एवम् एकोऽपि लोकत्रयात्मकः भुवनत्रयात्मकः एकः भवान् एव इत्यर्थः। त्वम् एव त्रयाणां लोकानां Loki, that's what. देवः इति। त्वं मरुद्गणानां देवतानाम् आवासस्थानमस्ति। तदनन्तरं पातालं दिशां एतत् सर्वस्य नियमस्थानमपि भवान् एव अस्ति इत्युक्ते ही डिसैड्स् इति अर्थः तत्र। so एतत्तु विष्णुपक्षे एवम् अर्थः दीयते। राजपक्षे कथं भवति इति पश्यामः चेत् देव हे राजन् त्वमेव अलम्, यु आर् एनफ्। पाता रक्षिता, आशानाम् इत्युक्ते तत्र अभिलाषाणां त्वमेव अलम् इत्युक्ते निर्वाहकः वर्तते। त्वं निबन्धनम् इत्युक्ते त्वं निर्वाहकः वर्तते। यु कंट्रोल एवरीबडी, सो you are enough to take care of us, care of our desires. yes. त्वं चामराणां रोमगुच्छानां ये मरुतो वाताः तेषां भूमिः विषयः पात्रम् इति। मरुतां भूमिः इत्यस्ति किल, मरुद्भूमिः। अत्र ये मरुतो वाताः तेषां पात्रं वर्तते इति राजपक्षे वक्तुं शक्यते। एकः अपि लोकत्रयात्मकः, you are the only one who can take care of our desires, who can protect us. So you are enough for us. Eva. That is the first one. The second one is you are you deserve a chamaram, is it? I don't know what is it. Chamaram. Yes. Tvam chamarana marudbhumihi. So you are you should be given that what do you say, that you should be served with the chamara, like that. When they use the chamara, no, a slight breeze is there, no? So this king feels comfortable. Oh, you are like that. Okay. So you are such a kind of king. So you are enough for us. Where does the lam went away, Mahodaya? Tvameva pata lam Alam. Alam. Alam iti asti kila. Pata alam. Tvameva alam. You are enough for us. Avagatam va? We had that in Pravesha, I think, that Lokanathaha. That is for samasa. Shashti Tatpurush. No, that is No, but the meaning is there, no? He says Lokanam Natha. One is Shashti Tatpurusha, the other is Bahuvrihi. Bahuvrihi. No, but So that is also Shlesha, no? No, that is not Shlesha, because Why? both the things exist together. Here the meaning is either this or that. No, that is also different meaning, no? You are the Loka's Natha, and for me, Loka Yes, eva Natha. it can be taken as a Shlesha. There is no harm. But there are two lines. One line says about him and one line says about him. That both lines exist together. It is not that the same line has two meanings. Oh, evam va. Oh, okay. Here, Then, same line has two meanings. okay. अत्र राजा च कश्चन रक्षिता, कश्चन दाता, कश्चन सुखी, because
दट् चामरमरुद्भूमिः अयं तु निरूपतया जनत्रयात्मकः इत्यर्थः। अग्रे एकनिमिषम् सर्वस्वं हर सर्वस्य त्वं भयच्छेदतत्परः नयोपकारसामुख्यम् आयासि तनुवर्तनम् इति श्लोकमस्ति। अत्र हरपक्षे ईश्वरपक्षे अपि वक्तुं शक्यते, पुनः चोरपक्षे अपि वक्तुं शक्यते। तत् कथम् इति पश्यामः। सर्वस्वं हर, हे परमेश्वर, त्वं सर्वेषां सर्वस्वम् असि। हे हर इत्युक्ते हे ईश्वर, त्वं सर्वेषां सर्वस्वम् असि। भवच्छेदतत्परः, अस्माकं भवसागरस्य छेदकः असि। अस्माकं कृते पुनः पुनः नूतनरूपधारणं कृत्वा अस्माकं कल्याणं करोषि। चोरपक्षे वदामः चेत् चोरः स्वपुत्रं वदति, हे पुत्र, त्वं सर्वस्य सर्वस्वं हर, डोंट लीव एनीबडी, bring everything from everybody. त्वं छेदतत्परः भव, कोऽपि अवरोद्धुं प्रयतते तस्य खण्डनं करोतु, भयं मास्तु इति, छेदतत्परः भवतु इति। आयासि वर्तनं तनु इत्युक्ते सर्वे आयासिताः भवन्तु, एतादृशं व्यवहारं कुरु। उपकार साम्मुखम् इत्युक्ते तत्र कदापि उपकारं मा कुरु इत्युक्ते you rob everybody of everything, and if somebody tries to break or somebody tries to come in between, then khandanam kuru. Everybody should become so tired with your behavior. Kadapi upakaram ma kuru. See how beautifully they are able to use the same words in different ways. Kavya level it is fine, but if it is in some dharmic grantha, total gone case. No, nowadays what these politicians they are doing, that is what politicians bringing their own children to this politics, that is what they do, no? I am saying such slokaः यदि धार्मिक ग्रन्थे अस्ति तत्तो सर्वनाश, people depends on their interpretation, they will act. Yes, of course it is from Sahitya Darpanam, Vishwanatha Kaveः Sahitya Darpanam अस्ति, तत्र एतत् श्लोकं वर्तते. So I thought it is easier, but when we go to further kavyas, no, it becomes very difficult. They are so complicated and explaining is difficult actually. Astu, there are two more shlokas. They belong to Dhvanya Loka. Let us try to understand. You need not worry about how we will do. This is not required for your level, but you can enjoy the shloka. येन ध्वस्तमनोभवेन बलिजित्कायः पुरा स्त्रीकृतः यश्चोद्वृत्तभुजङ्गहारवलयः गङ्गां च यः अधरात् यस्याहुः शशिमच्छिरोहर इति स्तुत्यं च नामामराः
पायात् स स्वयमन्धकक्षयकरस्त्वां सर्वदो माधवः. So Sarvado Madhava you have understood. We did in the initial Shlesha example. अत्र हरिपक्षे पश्यामः चेत् येन ध्वस्तमनुभवेन इत्यस्ति किल, तत्र अनः ध्वस्तम् अनः इति तत्र पदच्छेदं कृतम्. अनः इत्युक्ते शकटं, शकटासुरः, तस्य नाशनं, ध्वस्तं, नाशितं. तत्र अभवेन न विद्यते भवः यस्य इति अभवः, जन्मरहितः. कः? विष्णुः. अत्र पुरा इति अस्ति किल, अमृतमन्थनकाले किम् अभवत्? बलिजित् कायः, बलिं जयतीति तच्छीलः, बलिजित् च असौ कायः च, बलिजित् कायः पुरा स्त्रीकृतः इत्युक्ते नारीरूपेण परिणतः. He took the avatar of Mohini and distributed the amritam to devas. Yascha यः उद्वृत्तभुजङ्गः इत्युक्ते कृष्णावतारे सः कालीयस्य मर्दनं करोति किल, तदेव. आरवलयः, आरवम् इत्युक्ते शास्त्रवं बलम् अथवा सैन्यं याति, आक्रामति इति वा. रवलयः इत्युक्ते रवे शब्दे लयो अन्तर्धानं यस्य इत्युक्ते अत्र शब्दे इत्युक्ते एतत् श्रुतिः, वेदः, तस्मिन् शब्दे अन्तर्धानं भवति इति. तदनन्तरं यः अगं गोवर्धनपर्वतं गां पृथ्वीं वराहरूपेण तत् मस्तके धृतवान्, अमराः देवाः, अत्र नाम अमराः इत्यस्ति किल, यस्य स्तुत्यं वन्द्यम् इत्युक्ते देवताः तस्य स्तुतिं कुर्वन्ति. कथं कुर्वन्ति? शशिमच्छिरोहरः, शशिनं मथनात् असौ इति. शशिमन्थ इत्युक्ते राहुः शशिं पीडयति, तादृश राहोः शिरच्छेदनं करोति विष्णुः. अतः शशिमच्छिरोहरः इति विष्णोः स्तुतिं कुर्वन्ति अमराः. अनन्तरं आहुः इति तादृशः अन्धकक्षयकरः इत्युक्ते अन्धकानां इत्युक्ते यादवानां एकः तत्र there is a group Yadava Andhakaha Vrishni like that groups are there, no? Tadrisha Andhakanam Kshayakaraha Nashakaha ityukte he decided that these Yadavas must be all of them must die. Mausala Kandena. That Musalam is the Pezzle, no? That Pezzle, that story is there during the last stages of Krishna. All of them fight all the Yadavas and each one kills the other person, their own relatives and family members. So he decided, Krishna decided, Andhaka Kshayakaraha, Andhakanam Yadavanam Kshayakaraha. Why did he decide like that? Because they became very arrogant and Yuga had to end, no? Dwapara Yuga had to end and those people, they became very arrogant all the time. They started drinking and all those things. Then what they did, they kept a Pezzle in his
Sri Krishna's grandson, Samba. Samba, yeah. That Ah. he's pregnant, the story. They dressed him as a woman, and when Rishi Durvasa was coming, they said, what child would be born to him? You please tell. Baby. Yes. So he knew that they tried some prank. So he got very angry and he said that Because itself will kill you. the Mosala is going to be Then what they did, they removed that pestle and made it in pieces and threw it in the sea. ocean, right? Afterwards, that sharp piece was there, no? It That returned. was used to shoot arrow on Krishna. But these pieces which were thrown into the sea, they all grew as darbha grass. And when they were so drunk, they started attacking each other. That time, that darbha grass is very sharp, no? So they started attacking and each other and got killed. So that is Andhaka Kshayakaraha. So But that is also supposed to be Gandhari's curse, no? curse, yes, curse is there. Gandhari, it seems she cursed Krishna, saying that, you know, you were responsible for the, you know, the death Yeah, of yeah, my the children. story So is the there same thing, also. the same thing will happen to your family also, kind of. Yes, yes. Curse is there, but we can't see. Now here, He But is that's a not- different, yeah, that's got nothing to do with Slesha. Yeah. अस्तु सर्वदः अत्र निखिलप्रदः सर्वं ददाति इति माधवः कृष्णः त्वां पायात् रक्षतु लेट् हिम् प्रोटेक्ट् यू आल् एवं हरिपक्षे अस्ति इफ् वी गो टु हरपक्षे ईश्वरपक्षे तत्र कथं भवति ध्वस्तमनोभवेन ध्वस्तः इत्युक्ते भस्मीकृतः मनोभवः कामदेवः येन मनोभवः ध्वस्तः तेन बलिजित्कायः इत्युक्ते विष्णुः बलिं जितवान् इति विष्णुः तस्य कायः इत्युक्ते शरीरं विष्णोः शरीरं पूर्वस्मिन् काले त्रिपुरदाहसमये अस्त्रीकृतः अस्त्ररूपेण प्रयुक्तः by whom? By Ishvara. Ishvara, right. So you must be knowing that story also. Yeah. Tadanantaram यः च उद्वृत्त भुजङ्गहारवलयः उद्वृत्त वर्तुलाकारे वर्तते किल तत्र भुजङ्गाः सर्पाः एव हारः वलयानि तादृशः तदनन्तरं यः गङ्गां भागीरथीम् अधारयत् धृतवान् तत्र यस्य शिरः उत्तमाङ्गम् इत्युक्ते शशिमत् इत्युक्ते चन्द्रमायुक्तं तत्र अमराः देवाः किं वदन्ति यस्य हरः अघसंहारकः इति स्तुतिं देवाः तस्य स्तुतिं कुर्वन्ति उत्तम शिरः उत्तमाङ्गम् इति तत्र तादृशः स्वयं अन्धकक्षयकरः अन्धकासुरस्य नाशकः उमाधवः पार्वतीपतिः सर्वदा त्वां पायात् रक्षतु इति ईश्वरपक्षे वक्तुं शक्यते सो ब्यूटिफुल् न एतत् अपि ध्वन्यालोकस्य अत्र समुद्रमन्थनसमये किम् अभवत् लक्ष्मी महालक्ष्मी बहिः मन्थनेन बहिः आगच्छति तस्याः हस्ते वरमाला अस्ति तत्समये समुद्रः किं वदति समुद्रराजा विष्णुमेव सा
पतिम् इति स्वीकरोतु इति तस्य इच्छा अस्ति। किन्तु तत्र देवाः सर्वे सन्ति, अतः साक्षात् वक्तुं न शक्यते तेषां सम्मुखे। सः किं करोति? एतादृशरीत्या वदति, वत्से मागा विषादं श्वसनम् उरुजवं संत्यज ऊर्ध्वप्रवृत्तं कम्पः को वा गुरुस्ते भवतु बलभिदा जृम्भितेनात्र याहि प्रत्याख्यानं सुराणामपि भयशमनच्छद्मना कारयित्वा यस्मै लक्ष्मीम् अदात् वः स दहतु दुरितं मन्थमूढः पयोधिः इति। अत्र किं भवति? हे वत्से, हे पुत्री, विषादं दैन्यं मा कुरु। ऊरुजवं तीव्रवेगं ऊर्ध्वप्रवृत्तं श्वसनं निश्वासं संत्यज। शी इज ब्रीदिंग हेविली, फास्ट ब्रीदिंग। एवं मा कुरु। तव गुरुः महान् कम्पः। कम्पनं किमर्थं? शी इज ट्रेम्बलिंग, so no, don't. You need not get so worried. अथवा इह तत्र बलभिदा जृम्भितेन, see, you are yawning so much, so it may harm you. बलहानि कृता जृम्भितेन किं प्रयोजनम्? तदनन्तरम् अत्र निर्दिष्टस्थाने अत्र आगच्छतु, अत्र गच्छ इति भयशमनच्छद्मना, भयनिवारणव्याजेन सुराणां देवतानां प्रत्याख्यानं खण्डनं करोति। कारयित्वा तत्र विषादम् इत्युक्ते विषम् अत्ति इति विषादः। शिवः विषम् अत्ति इति किल? शिवं मा वृणु। तदनन्तरम् उरुजवं बृहद्वेगं श्वसनं वायुं। उरुजवे इत्युक्ते तत्र ऊर्ध्वशिखाम् अग्निं च संत्यज जहि। कम्पः को वा? कम् इत्युक्ते जलं, जलं पाति इति कम्पः, वरुणः। कः ब्रह्मा च ते गुरुः पितृतुल्यत्वात् तमपि मा वृणु। प्लीज डोंट put the varamala to Varuna also. जृम्भितेन वैभवोन्मत्तेन बलभिदा इन्द्रेण किं प्रयोजनम्? अत्र हरिसकाशं याहि, अत्र गच्छ इति उक्त्वा पयोधिः समुद्रः किं करोति? मन्थमुखं मन्थनेन मोहमापन्नां, because of this churning, she has become she is like she has lost that whom to consider as her husband. तादृशं लक्ष्मीं कमलां यस्मै अदात् समर्पयत् सः विष्णुः वः युष्माकं दुरितं पापं नाशयतु दहतु. So this is a very beautiful shloka, and there are many shlokas like this in our kavyas. So it would be very nice if you people could read kavyas after your Kovida exam. Mahodaya, And so that was one meaning of that sloka. What is the other meaning? see, first one is don't shiver, don't take deep don't do deep breathing, fast breathing, and then don't Basically, Deva is telling her. Samudra Raja is telling her. Samudra is her father, no? Okay. He's telling her only marry Vishnu.
Yes. But Okay. the other That's meaning what is it I- gives one for each of them, like Indra, Varuna, and Yes. each of them, so that they think that he's pointing for them, Yes. something That's like that. Mm. But Modi, today's class was very much loaded. It'll take a lot Yes. of time. Of Lot course, of time these to the last register. two shlokas you need not worry. It is just to show how beautiful the poets come up with such beautiful poetry. But No, other but it's not possible, no? Once you arouse curiosity, we have to go deeper, no? yeah, We cannot leave you it. try. So beautiful. And you have this Raghava Yadaviyam. If you read from this end to the other end, it is Ramayana. From the other end to this end, it will be Yadav. Bharatam, Bharat. Mahabharata. Krishna. Bharat. No, Krishna, right? Yadava. Krishna. Yadavam. Yes. Yeah. Yadav. That must be a huge talent here. Yes. And with this, Much time. we come to the end of almost all the topics are over. Only Subhashitas you can do on your own. If you need another class for any of the topics which are not covered, please let me know. Then I'll prepare accordingly. And So next week will be the last class then? you Today is have the to last tell class. me. If you want, I can do one more class. Otherwise, if you want to revise also is okay for me. Or else, if you want to revise on your own as you are attending Samskrita Bharati's classes also, you decide and tell me. Okay. If you let me know in another 2 days, it would be better because the last minute I may not get sufficient time to prepare. Mahoday, next week I'm traveling, so I may not be able to attend the class. Okay. Okay, you decide and let me know. Astu. Om sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayaah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om shanti shanti shanti. Harihi Om. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದ ಮಹೋದಯ, ಶುಭ ದಿನಂ.